Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти хальхи искусствӑсен ӳнер музейӗнче театр тытӑмӗнче тӑрӑшакансен портречӗсен куравӗ уҫӑлать. Унта Мари Республикин ӳнерҫи Сергей Алдушкин та хутшӑнать. Эпир унпа шӑпах ӗҫ вӑхӑтӗнче тӗл пултӑмӑр. Шупашкарти вырӑс драма театрӗнче тӑрӑшакан Лариса Былинкина пӗр хусканура сехет ҫурӑ ларатӑп тет. Халиччен нихӑҫан та хӑйне киҫтӗкпе ӳкерменрен малтанах шикленнине пӗлтерет. Ҫийӗнчех Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ сӑрӑ ӑсти Сергей Алдушкинпа пӗрре те кичем мар тесе хушса хурать. Миҫе театр артисткин портретне ӳкересси хальлӗхе калама йывӑр-ха. Еще, естественно, напишу. Паллах, эпӗ картинӑсене тата ҫыратӑп. Мана театр тӗнчи уйрӑмах килӗшет. Ман шутпа, кунта чи илемлӗ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантараҫҫӗ. Сергей Алдушкин ӗҫӗсене вара кашниех хаклама пултарать. Кун валли чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти хальхи искусствӑсен ӳнер музейне ҫитмелле.